Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat timersortarfianni unammineq malinnaaffigisarput minutsit sekundit 20 sinnilaarlugit matuma siorna aallarteqqippoq. Malinnaaffigivagut I-69 hold 2 aamma Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat. Muminnermi Nagdlunguarmiut tallimaraaqqapput, I-69-ermiut marloraartut. Jonas Fleischer. Siumut tunniussiniarnermini iluatsinngitsuutsiaraluarpoq. Iluatsitsinngitsuutsiaraluarpoq. Karl Rosbach. Kai aallarussaqataavoq. Periarfissarsiorput. Iluatsinnaguli Søren Rosbach, Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq. Anders Kortsen. Karl Rosbachimut. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq Kai Flymilli. Asserneqarluni. Tassa oqaatigisarpaat Karl Rosbach inuusunnerugallarami qasujaatsorsuusoq. Arpannerni itsiujuartarlunilu aamma pisoq. Assigiinngitsuni arpannerit takisuuni arpannerni aamma qasujaalluinnartuusimasoq. Anders Kortsen, I-69-ikkut. Arsaq. Sinaaniit tunniuttussanngorpaat. Aammalu måleriaraluarluni. Teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartitsissapput. Ralf Fly. Både Søholm tunniuteriakkani iluatsippallaanngimmagu Nagdlunguaq sukkasuumik saassussinissamini periarfissarsingajaavippoq. Ralf Fly maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aqqaluaq. Aamma I-69-ermiuninngaanniit Lars Knudsen iluatsitsivallaanngimmat Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Ula. Anders Kortsen målimiittuni akunnattoortinngilluinnaqqissaarpaa. Jonas Fleischerip kamimi qileqqaalaartussaammat unitsitsillatsiartoqalaaraluarpoq. Maannakkut arsaanneq ingerlaqqippoq. Juul Hansen. Tassa una unammineq naammassippat ullumikkut naammassigallassaagut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni, taamaattumik aqagu aqqanernut aamma toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqittussaallugu, tassanilu aamma arsaqqaartussaallutik Nagdlunguaq hold 2, Nagdlunguaq Old Boysinut. Old Boysi uku qasuersaarpiit tassami. Aamma iserteqqillugu. Paul Gustav Olsen. Isertitsivoq, Nagdlunguarmiut utoqqasaartaat arfinileraartillugit, I-69-ermiut maannamut marloraartut. Suu, tassa aqagu ullumikkut unnuk ullormut kingullerpaariarlutik aqagu siullerpaasussaapput. Imaassinnaavoq malugilaaraat tassani. Suu. Kisianni takioqarneratut qasunerup ajorput. Aap. Salik Iversen periarfissarsiorpoq. Kingumut tunniullugu. Aatsortu Jørgensenimut. Tunioraanneq sukkarujussuanngilaq. Tunniuteriarneqartoq aamma toraarsivallaanngimmat sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Peter Frederik Olsen. Qanorpiaruna pisoqartoq paarlaanermi kukkusoqarsimannguatsiarpoq. Tamannalu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarluni. Paul Gustav Olsen isertitseriarnissaminut periarfissarseqqikkaluarpoq iluatsinngilaalaarlugu. Salik Iversen periarfissarsiorpoq. Dommeri ingerlaannaq suat tungaanut arsaq aallarteriarneqassanersoq ingerlaannaq tikkuanngimmat nalernisoqallatsialaaraluarpoq. Arsamik tiguseqqaartut tikkuaassutiinnarunarpaa. Anders Kortsen, Søren Kreutzmannimut. Anders Kortsen måleriaraluartoq. Målilli uniorlugit. Qulaatigut. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut Hans Otto Jørgensen arsamik aallartitsivoq. Uani unamminermi immaqa arsarluarnerpaatut taasariaqagarput Norsaq qasuersaartinneqarallarpoq. Immaqa kingusinnerulaartukkut iseqqissajunnarsivoq. Taanna mianersoqqussummik nittaaviginninnermi immaqa kinguneqarsinnaanngippat aatsaaginnarpisoq arsaq angumerisinnaajunnaarlugu taamatut periarnera. Suu. Tassa perusunnikkaarpasikkami aamma. Joo. Unamminerup siuliani aamma takuarput Niels Thomsen marloriarlugu uppisippaa. Aap. Sakkortungaatsialaartumik. Taanna immaqa aqutassaagami aamma. Sakkortuallaamik tackliinaveersaarnissaq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsipput. Søren Kreutzmann. Lilipu atia puigortoortuarlugu Paul Gustav Olsen. Paul Gustav Lilipumik sungiusimanermik. Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik ingerlatsipput Peter Siegstadip Paul Gustav Olsenimut, Peter Frederik Olsen, minutsit arfineq aappassaat maannakkut ingerlavoq. Isertitseriarnissamullu periarfissarsilluaraluarpoq Peter Siegstad. Unammineq sakkortuisassaanngilaq, malunnarpoq tamarmik eqqissillutik arsarusaartut. Periarfissaq takkunnissaa utaqqerusaarlugu. Naa. Aamma Maluginiarpara maani unammisaqattaartoqarnerani målmandiusunik aaqqateqartoqanngilaq. Arsaq akorluarsinnaajumillugu ilaasa toqqarsinnaasaramikku aaqqateqarnissaq futsalimi unammisaqattaartoqartillugu. Aatsaannguaq Salik Iversen kiserngorussingajaavippoq arsarli siullermik attornerani sakkortunaavillalaarlugu. Sami Faasia periarfissarsiorniaraluarpoq arsaarneqarlunili. Lars Nuasen Salik Iversenimut. Lars Nuasen. Ala. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput mumereernermi I-69 hold to aamma Nagdlunguup utoqqasaartaasa unammineranni. Søren Kreutzmann maannamut pingasoriarluni isertitsisuuvoq. Ilii allat ataatsimik maannamut isertitaqarlutik Karl Rosbach, Anders Kortsen aamma Paul Gustav Olsen. I-69-ermiut Norsaq Kortsenertaat maannamut marloriarluni isertitsisorivaat. Norsaq aamma maanna isersimaqqilerpoq anisimammersulaariarluni. Nummer 9-mik kiatilik I-69-ermiuni. Karl Rosbach isertinneqaqqippoq Søren Kreutzmann anilluni. Hans Otto Jørgensen, Gabriel Eskildsen. Lars Nuasenip arsaq ingerlanniaraa Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Karl Rosbach. Peter Frederik Olsenimut. Minutsit qulingajaat maanna ingerlareersimalerput mumereernermi. Karl Rosbach misilittagartunini takutillugu. René Fleischerip arsaq isertinngilluinnaqqissaarpaa. Peter Siegstad tunniussaanik iluatsitsinngilluinnaqqissaarpoq. Gabriel Eskildsen. Tunniussivoq. Arpatassillugu aammalu inulaarlugu. Tassa maani Boje Søholm arpatassikkaluarpaa. Suu. Haali maani aamma ulorianangajassinnaasarpoq. Sukkasuumik arpatsilluni uku sinaaniittut isiginnaartarfik qanittunnguuvoq aammalu bænki qanittunnguulluni. Taavalu aamma målip tunuaniittoq iigaq aamma qanittunnguulluni. Taamaattumik sukkasuumik arpattuni sinaaniitsilluni aportaasut taakku ulorianartorujussuusinnaasarput. Kisianni qujanartumik amerlaneq ajorunarput ajutoortut. Suu, tassa Maniitsup, Ilulissat taavalu Uummannap timersortarfii ilusimikkut assigiipput immaqa annertunngikkaluamik iluatigut assigiinngissuteqalaarsinnaasaraluarlutik taamaattoq unammiffiup ilusilinngaanera iikkamut qaninnera. Taavalu aamma ukua sukarsuit sinaatungaaniittut aamma qanittuararsuupput arsartunut. Suu. Kisianni aamma inuisa sungiusimaannarpaat taamaannera. Suu. Aamma ukua haalit eqqaasatit oqaluttuassanik ulikkaassapput. Suu, oqaluttuassartaqaat. Ulikkaavittarlugit. Suu. Maniitsup timersortarfia inunnik ulikkaarluinnarsimasoq unammersuartoqartarnerani aamma Timersortartorpassuit eqqaamasaqarfigissavaat aammami una illorsuaq isersimaffigisarput taama pisarnikuuvoq. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni eqqaamanngilara qasserpiaat isersimasinnaasarnersoq timersortarfinni taakkunani amerlarujussuanngikkaluarput taamaattut ulikkaarluaraangami aamma nipisiffissaangaatsiartarpoq. Suu. Jonas Fleischer. Karl Rosbachimut. Karl Rosbach. Jonas Fleischer. Ralf Fly. 51-inik ukiulik. Suu. Suli sukataarpoq. Ukiummigoorukku kisitsisaannaasut. Aap. Oqartarnerattuut. Illit aamma immaqa suli angumersisinnaakkuttoq. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq Jonas Fleischer arpatassillugu. Ala. Iluatsinngitsooqqalaarpaa. Aamma Qasuneq malunnarseqqavoq assut. Arpappallaarnaveersaarneq malunnarseqqasorujussuuvoq, minutsit arfineq-marluk sekundillu 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qatigeqqissinnaavarput aqagu nalunaaqutaq aqqanerniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaaratsigu unnukkut naammassinissaasa tungaannut. Sapaatiuppat aamma nalunaaqutaq aqqanermut aallartissapput. Taava ualikkut uninngallatsiarneqareerpat unammisaqattaarnerni aallarniutaasuni pointinnannerit marluk sapaatiuppat finalimi unammiumaarput. Suu. Arsaq. Søren Kreutzmann, semi aallarussivoq. Tassa. Utipallannginneq aamma. Uu. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Salik Ivers. Kisanngorluinnarlugu. Suu. Måli inoqanngitsut. Suu. Aamma uniortoorlugit. Uggornarsimassaaq saliulluni aamma taanna. Aap. Periarfissaq annertuneroriaqqissinnaagunanngilaq. Suu. Immaqa qulakkeernermut. Tassa suu. Norsaq Kortsen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Tassa. Naammassissiiginnapajaaginnarunarpoq aamma tamarmik. Suu. Eqqissiivilluni. Minutsit arfinillit sekundillu 14-it kisernerupput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann. Ilimini maasukkanersaasut taanna taaneqarsinnaavoq. Suu. Aamma nunanut allanut unammisartunut futsalimi peqataasarnikuuvoq. Aammalu pingaaruteqarluinnarluni taakkunani. Markus Jensenikkut, John Louis Brobergikkut allallu allarpassuit arsallaqqissorsuit ilaanni akiuulluaqataasarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Hans Otto Jørgensen periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunili. Annissi anneruniaraluarpoq. Qungujunnertaliinnarpaa. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq immaqa. Uuma qaninnerup atorsinnaagaluarpaa Uwe Krusep. Periarfissarujussuit. Unammilluarnerpaatut taasinnaasat sanalluartaraluarpai. Aap. Arsaq paanimut isermat. Arsarneq ingerlaqqilerpoq. Minutsit sisamat, sekundit 30 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa utoqqasaat. Utoqqasaat ukua ukiorpassuarni aamma misilittagaqarnerminni aamma immaqa beskidte tricks. Aap. Qallunaatut taallugu malunnanngisaarlutik ajoqusersaarerusaartarput aamma. Immaqa unammisaminnut kamannalaarsinnaasunik. Taamaattumik taakkua aamma malunnalaarput massakkut isiginnaarlualaarlugit. Team timeout I-69-ermiunit piumasaaneqarpoq. Tassa unammersuartoqarsinnaanerani periarfissiisoqaqqinnikuuvoq aprilip 18-iata tungaanut. Ulloq periarfissaasoq kingulleq aprilip 17-neralugu. Tassa inuit peqataasut 50-init amerlaneruppata nakorsaaneqarfimmut qinnuteqaatigisinnarlugu tassani akuerineqarsinnaappat kommuneqarfiit killeqarfiit akimorlugit unammersuartoqarsinnaaqqilernikuuvoq. Taamaattumillu angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunnissaat aprilip aallartilaarnerani pisussatut inissinneqarnikuuvoq. Maanna Nagdlunguarmiuni isersimavallaarnikuunngitsoq, imaluunniit ullumikkut aatsaat siullerpaamik iserpoq Otto Kjærulff, normu 5-imi kiatilik, maannakkut isertinneqarpoq. Aamma unamminerup naammassinissaa utaqqiinnarneqalermat ilimanarpoq aamma naammassinissaq qanilleriarpat isersimavallaarnikuunngitsut allat isertinneqarumaartut. Naa. Aamma eqqorneqaqqusaanngitsoq eqqortuungajalluinnarlugu. Anders Kortsen, Karl Rosbachimut, minutsit pingasuujunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Karl Rosbach. Ulla. Periarfissarsitillualaavissoraluarpaa Otto Kjærulff. Taassumali isertinngilaa. Norsaq Kortsen. Gabriel Eskildsen. Periarfissarsiorpoq. Salik Iversen. Norsaq. Poul Gustav Olsenimillu arsaarneqarluni. Kortsen aamma isersimavoq. Jan Kortsen. Nagdlunguup målini maannakkut isersimatinneqarluni. Tassa inuusukkallaramiuk aamma sukkasoorsuit ilaat. Suu. Uanga qalasera suli mamigunannginnami tamakku ilaatigut angumerinngitsoornikuuakka, kisianni makku Kaale Rosbachikkut takikkut taakkua takukutsoornikuuakka. I-69-ikkut naggaserlugu periarfissarsiorput. Nagdlunguakkut. Minutsi ataaseq, sekundit 30 amigaataasut Paul Gustav Olsen isertitseriaraluarpoq. Ulloq nuannersoq alianaatsoq unammisaqattaarneri ingerlanneqartut. Naammassineq. Ai. Minutsi ataaseq qaangiuppat. Suu. Naammassissaaq. Alianaaqaaq timersortunik toqqaannartumik malinnaaqqilaarluni. Qaangeraalluataaraluarpoq. Suli arsaq paarivaa I-69-ikkut. Soorluuna aamma maannakkut isertinneqarpoq Kunuk Jørgensen. I-69. Nagdlunguakkut måleraluaqaat. Joo. Arsarli anereermat. Thomas Olsen. Sekundit 15-iinnanngortut isertitsisoqaqqissanerpa. Sekundit 10. Salik Iversen isimmitsineq kingulleq pivoq. Nagdlunguup utoqqasaartai arfinileraarlutik ajugaapput, I-69-ermiut marloraartut. Tassa aqagu nalunaaqutaq aqqaninngulerpat maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Alianaaqaaq malinnaaqqilaarluni. Aqagu siulliullutik unammisussat tassaapput Nagdlunguaq hold to aamma Nagdlunguup utoqqasaartai, taavalu unamminermi tullermi ataatsip qeqqa aallartittussami unammiumaarput Nagdlunguaq hold et aamma I-69 hold et, taavalu Qaanaarmiut I-69 to-mut unammissapput aqagu nalunaaqutaq marlunninngaanniit. Tassa unnukkut unammineq kingulleq pisussartassaavoq Qaanaarmiut aamma Nagdlunguup utoqqasaartai. Ullumikkut malinnaanerput taamaasilluta naammassivarput, qujanarlu malinnaaqatigaatsigit. Aqagu nalunaaqutaq aqqaninnguleriarpat Ilulissat timersortarfianiit aallakaatitsinerput aallarteqqissaaq. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.